oversight, kana kuthuya uria county itite na mbere. Mwanka thaa ii turi kiri mwaka ya finance ya 2024-2025, na itwitite ki, we are almost ending to the last quarter ya mwaka. Itukwenda kumenya kigina kia Meru kiritite ngugi atia kiri mantu igie utumiri bwa mbeca, nontu Okolea ni icokerete kaunti-ini ya Meru ringi. Kawira ari wati utumira mbeca cia Meru, imbeca ciawe autumira kubwithia Okolea. Narambiririe ku advertise biashara ciawe, akiuga Ameru bete bakarite ngugi kiri biashara ciawe. Na Mumeru na uciuria. Thaa ii, ariti ngugi ba ugima bwa mwiri ba UHC bari mugomone kwa ntuku 21. I think rwari ntuku ya 22, na aye ndawa nabo still no bai mugomone. County ya Meru yerekerete mwerekera jwiku? Number two, siasa cia ngwataniro ya Meru. Meru ikawatanira kana i cionthe i cinema atukwona kiri micemanio ikubwithwa, nontu Kathuri niwe wari mubangania wa mucemanio mbere ya ngwataniro ya Meru. Yu arere utiara matunda. Bangi bambite utirimana. Is he part of atongeria bangi baria bakugwatanira ndene ya county ya Meru? Yani yangi ya maingi tukethira tukiariria au ndene ya mubango yu. Aria na batukulukira 40188, namba yetu SMS, turi live kiri Facebook, turi live kiri YouTube. Kethira nkithoma ntumiri ciaku uria tuwite na mbere na mubango yu. Karibu sana Bwana Kaime. Thank you. Mbega sana Edward, niuntu bwa kungwata ugeni kiri gikaro giki kia weru, siasa na utongeria bwa Meru tubwaririe bwega. Kwiri bwega niuntu bwa kwithirwa unkaribicite aju kenda tumba kwaraniria na Mumeru. Mbuge mbere manjukie kanya gaka nkethie mutegeri wa Weru TV. Mwire muuga, na niuntu ndakwirire ndererwa Mumeru atikethirwa rimwe mwire o ringi muuga. Tukethirwa twina good time ya kwaraniria. Tuikuringa kanyua tu. Yo, tukiringa kanyua, kau twambiririe somewhere. You see, Kaime, obisi ya senator ti obisi mucetho, na ni obisi ina mandate ya kuona mbeca iria ikuma kiri national government ikwea na ciatethi Mumiru. Now, tell us, for the last 2.5 years, na especially kiri mwaka yu kwina program based budget ya county, itwonete Mwenda Ithile, nya bakirwa na opponent na ara bwa ntere cia Akithi, itwonete Kawira aita ntere cia Embe, akarungika opponent bwa MCA, aikitie into ntu ya bursary na mbi. So, tell me, mbeca cia Meru nitumikite bwega kuringana maybe na utwire bwa obisi ya senator? Kuringana na uni from where I sit, mbeca cia Meru cia miaka iu ikurukite iri na juju jwa ithatu, cititumikite bwega, niuntu Meru ni receivite close to 48 billion mwanka au, in total miaka ithatu. Let me talk about the first 24 billion ya miaka ya mbere iri. Ameru bationete anything tangible. Mwaka jwa 2022, 2023, 2023, 2024, guti gintu tangible twona ground-ine. I macinema tu, anga mbwau tukerwa ni turi kuna, mwanka narua mbwau ira cienji, mwaka jwa 2022, 2023, guti kinya imwe nyua, twi mwaka jwa ithatu, guti kinya imwe nyua. So, ugatara mbeca iria ciatumirikite kiri ngugi iu, of course it was waste of public resources, niuntu mbeca iria citaitithua ngugi iria cibatere kurita, Mumiru omba kwona utethio kuumania na into biu. O ki budget iri igwatengi mbeca cia barabara, Amiru itwa complainire so much niuntu mwaka juu jwa mbere jwa 2022, 2023, in fact, guti njira cienjwa bururu. Twaja 2023, 2024, irio MTF enenkerwe mbeca cia barabara iria ciabatere kwija Miru, mbeca cia almost 500 something million. I think 532. 534. 534 million. Icio cianenkanirwe cieta kiri MTF. Na twa complain mono tukiuga mbeca cia Miru cigukamatwa ciacokua Nairobi ringi, niuntu at the end of the day mbeca iu citio translate kiri economy ya Miru. In fact, twagweta point iu ndarikana igoro angi ndirari kiri mutano umwe Kithongo ndukene endagia nguo. Ambira thaa ii biashara yenamire kuraja mono, ona normal day, na ara tumite bwa nyuma, ambira atara on average akona ntuku na akwendia close to 10,000 average. Meaning kwiri agwite kwiri akwinama. Narua, embira on average barendia less than 2,000 shillings. Narua, meaning economy negwire, amburi mbi gukarika. Ndamwira nandi nio twina thina niuntu investments iria, especially county government ikuthithia, citi investment ciumba kureta, ciumba gutuma mbeca trickle down kiri mwananchi. Nontu ugatara, for example, mwaka juju jwa 2023, 2024, mbeca iu cietire kiri MTF, groundine tutachi feel, nontu kuri inya area imwe karagita inya itakinya buru. Kando na mbeca gwita Nairobi, cieta kurita ngugi na antu be kuraja na bautwi, kinya groundine. Kwi part imwe jontu Igembe, Njia ward, kwi ward kadhaa uu, citona karagita completely na kinya ciciatarikire mathabu jaria. Again, ki the same 2 years, mbeca iria ciatengi cia department cia ugima bwa mwiri, kiri miaka iu iri, ndenda kinya muthikiria wetu na mutegeri wa Weru TV atwira kethira kwao barona anything thirikari ikiinvest anything, murandi kinya juriku kiri cibitari ciria ciri area yao, kethira inya gwika dispensary gakwa, kana ga improvwa, kana ga equipwa. Gutibio tu yari macinema, warikana kinya unit iria ya ruria, Meru level 5 Teaching and Referral Hospital, warikana unit iria yakagwa ruria, we complained so much nontu mbeca iria ciabatere kurita ngugi ya gu-equip unit iria yumba gutumirika iria yaki i thirikari nthiru, ciatumirwe anga sijui anga kwaya into anga bia kitchen, anga mbi, anga gwita gwaka ngiti, ngiti inya itikumba ukurukirika irori, macinema tu. So, kiri miaka iu iri ya mbere, iria iri ndera bwa nyuma, 2022, 2023 na 2023, 2024, from Mandibuti, apart from gwe mingi iria mikiste iria ngavana atura kuthithia. At least this year, nontu, I think nontu bwa programmed based budget, kwina tumantu nkwona nya MCA bongwa bagipost mitandaone. Ukona MCA agipost kajira kana igakuthithua, kajira kana again, baba baretere gwonka the other day, kuri na amwe ukethira area iratengeri barabara inyingi cithithua ki programmed based budget, lakini nontu ibetite ibarenda kuthithia supplementary budget, benda gu crash barabara iria cinyia citauka. Nontu nandi jana angi ntikwenda gukuotia area gutaka rijeka kwi muntu kwenda gwa antagonize. Kuri ntura imwe ndirari the other day, ndonua kajira ka less than a kilometer, kagitanitie tu, gatonyete kuma njirene imwe, kagitania geta njirene ingi, kajira kau gakerwa igatumirite about 5 million. Nandi wachwa 5 million, na less than a kilometer. I ti nduca, i grader tu ikurukirite ku, yaita drainage ndeje, yaita drainage ndeje ingi, yachokia tiri gatigati. Guti ku compact, guti ku maram, guti gwikira ethira ikarabati na aria ngetine cia antu uga drainage ikuthithua bwega, in just tu kugita na grader, less than a kilometer. I think it's about just half a kilometer. Nekerwa nitumirite 5 million. Nandi ukarigara ga 5 million ciaere mbeca cia ugura mugate, kana mbeca cia gwita kuria mandansi. So, we are still waiting. Ntikwenda ku comment so much about mwaka juju jwa 2023, 2024, sorry, 2024, 2025, niuntu jutirathira, itweterete mwanka June. Maybe no kwithirwe kwi muujiza between March na June, jukathithika kenda ba absorb everything, resources iu ciarokititwe ki programmed based budget. No, turomberwa kiri nontu bwa, no, turomberwa kiri nontu bwa hitilafu cia mitambo kidogo, but kuyo nkwenda kuria, you see, MCAs ba, baria ba support Kawira Mwangaza no nkaba wita na mbere namba ikiongeleka, na to be very specific, kinya MCA oku naretire kiri Kawira Mwangaza. No kwenda mbira uti maendeleo yaria ya kinya nyuma ya wita nao? Mbere mambuge mwaka juju, guti gintu tubatere kwirwa anga ndiretere kugira. Already budget ni ethithitwe. If anything, gwita igutaura biria mwananchi erigirite. Nontu mwananchi erigirite barabara kadhaa iria ciekiri budgetine. Baria bagwita gwonka barita gwonka barabara cigatauka. Na ndija narwa gwetu, kwina angi ndironagua na angi kathiranga nkerwa kajira ka maguru. Iko karejere gekirwa karabati, kajira ka maguru. Njira iria cigufindi kajira kau, cithuki pathetically, cithuki, ntikumenya which is the best word ya gutumira. Iria antu batumaire, iria bagitanairia gicio. Ntikurega karabati nikirwe. Karabati iria ikiri inya itiunira ngari. Niu antu ba nture iu bongo bakuuga. Nandi ukarigwa ri, indi uretite gwonka antu barega kwona the real result. Ndenda gwita mbiringe mbicha kenda nkuretera wona. No kwithirwa tukaria tu, ajuju antu bathugani irogono tukwaria. But mbuge atiri, Kwa gwita gwonka na gwita gu support ngavana guti makosa jario. It is within their democratic right. Kiuria kiria tubatari kwithirwa tukiuranagia ri, ni untu kwina katiba, kwina sheria ya Kenya. Nandi, mbere inya mbuga point iu, ndarikana igoro kurwe ndererwo nkwenda ukwira kwina sheria irio. Kenya is a country that is governed by the rule of law. Sheria ya Kenya iriuga county assembly itenge kigina, ithithie budget, ithithie, i prioritize project, icoke inenkerie ngavana. Ngavana nwe na executive we bete baka implement. So, ugwe ja MCA, uritite ngugi eku uria ubatere kurita, ubatere gwetera ngavana wita ku oversight. So, gwita gwonka na kurea gwonka, iu guti big deal iri au uu. Unless you tell me, ngavana antu baba batamuringire kura, kana antu baba tibo augite ibo etite guserve, kana ugwe uri MCA, utigwitikia antu baba ibo babatere kwithirwa bwi serve. Otherwise, kwithirwa ugionka kana utigwonka, gutibatere ku deprive antu baku ngugi. Nontu mbecha iria cikurita ngugi ti cia muntu, cia muko. I mbecha cia ushuru bwetu. Uuni ndi Kaimenyi inkugitwa tax. Kenda Mumiru ona services, kenda twinthe tumba kuritirwa ngugi. So, wonke kana urege gwonka, Mumiru none results. Ndirigara atiri, muntu uu ukumbira na gwonka, ndatega wondi Muturi, ijire ajuju, aja turi. Ntikwenda gutinda gukuti nontu ngwire ntikwenda ku antagonize kinya uu. Natega wondi Muturi, njira iria nkwona cikirugurwa na gwikirwa maram na kungirindwa, my friend, kinya kajira ja kanji kararora ka Nthimbiri gakuma Saint Albert, gakajitania gageta Nkumbo. Ii MCA uu nkwona akithithia. Uria ungi nagonka, atiumenya na inyi ikajira ga connect ki bo bairi. Kara gakukinywa ibarabara iu, kathuki zaidi, na ika uu ungi. Imbi indi agonka, kagonka maira. Antu bau batikwona results. Be nice. Icio ni vipindi. Otherwise, nkwire for free, na Mumiru na akare iji. Gwita gwonka, ti gwita gutethia mwananchi, igwita kunyiria kiu kia muntu biumbe. Bainyira atia? So, mena utire bainyira atia? You know, Iyase says, na ni urantije Iyase kethe igintu gia gwitikia muno, lakini bauga lisemwalo lipo na kama lipo, li njiani laja. Kuri bo tukwigua ii mbeca betite gucwacia kurigiria anga, sijui bategata we wapi, anga ina ibietire kugeria gucokia we ibete. But mwananchi kiria akwenda ri, i njira injega. Kiu kio mwananchi eterete. Onka, rega gwonka, thithia uria ukathithia, mwananchi eterete gwitira njirene ibui. Barabara iu wikire budgetine. The other day, ndaugire, what I want to do ikujukia budget iria ikurukitwe Meru. I have it here. Ndajukia project iria ciekirikie program based budget cia county, cia ward yetu ya Bothuguchi West. I sent it to antu ba Bothuguchi West, one, two, three, four. Ndabera nandi gwe, tegeni kethira njira iu cienu cigekirwa. Nontu uria wekaira, nowe uju ureta gwonka. Na ndikeja kwithwa gwita gwonka gwatuma iji cithithwe cionthe, na gutwike guti kinya imwe ikaura. Nandi tucoke twambirie kumuria atiri, ina wari 2022, 2023 tukiaga results. How is Githongo Stadium doing? Oh, my friend. I'm still waiting for it. Katwetere Rukoro rwa ruri oku. Na kwanja ruthuki nkuruki, inya ndauma nyu nombite ngakuringira mbicha ngutumire. Ni kubaya. Nteto cia ipindi TV-ine, i rahisi nkuruki e results on the ground. You know, solution ya Githongo Stadium, ti kurungama na kuruma kuuga na kanyua aki. Sit down with the stakeholders. Bombe kubanga market bwega. Bombe kubanga. Menya priorities cia Githongo ri, imbicio. Githongo, ara stadium iri kwina inya cibitari. Ukwamba gutonya kuo menya antu baba bendaa cibitari yawe ikara atia, iitia mwanka level iriku, imbi iti nio, irawa kanyua ni level 4. Level 4 ithairwa ina mwanka theatre, level 4 iria nyingi ciina kinya mwanka mochari, level 4 ciina, yani ciina facilities citi Githongo inyingi mono. Why don't you sit down with stakeholders ba area iria? Bu think together, burania priority imbi. Milioni iria 8 nkwigua icio ciitite gutumirika Githongo Stadium kuringa maiga plaster na kuthambia maiga. Na hata yo ciitite gwita ngugi ingi nontu rwego irura irigi. I plaster nkwona maiga jakiringwa. Milioni 8. Maybe jekire, ntimenye ethira bagekira kinya ngate, ntireta kwona indi ngeta gutega. Inya cigekirwa ngate, milioni iu 8 cieta kwinyangira au uu. Tega nkuuga kuthithia gwikira ngate na kuringa maiga plaster ikuthuki. But kiria Githongo Stadium ikwenda, stadium yo yongwa, ti kuringa plaster aki na gwikira ngate. Kinya lighting, kenda antu bomba gukara ku. Kinya kumicarpet bwega, kenda mubira jumba uchethirwa bwega, very important. Kuthithia pitch iu ciochethera. Football iguchethwa pitch ithithwa bwega na proper demarcation. Na rangi kwithirwa kwina mati na aria muro kuthithwa bwega. Na gwakwa washrooms, modern washrooms, iria antu baria bakeja gutumira stadium bakomba gutumaira. Those are the priorities. Otherwise, without those, kinya uringa plaster, ruju kana uke tukeja kairi twambirie gukuria stadium itirabua nontu facilities iria ciumba ututethia stadium ndene citiromba gukinyirika. Right. Na kinya utuithire facility iu, then twite cibitari muturi ajuju itina facilities iria mwajie eta akomba gutetheka. Na ndingire salute ya ariti ba ngugi ba cibitari ya Kithongo. Those people are doing marvelous job. Ngugi nthongi kabisa. Antu be committed, kiria kibakwaga i resources cia kurita ngugi in terms of manpower irio, na antu be committed. I don't know how it happens that for the last 2, 3 years, antu baria beja Kithongo bonthe, there are people that have been committed gi kurita ngugi. Ikorwo angi ndirari town, mpumite gwikia mwaji fulani cibitari ingi, tukinya town, twatonyera hoteline mahali, ona daktari umwe wa Kithongo ambira, "Ui daktari urethaira abui." Na i town. Meaning those people are doing something good, mwanka antu bakaigua baringithwa nkorone. So facility iria kethira ni kumba gwikirwa facilities iria citiku, jontu theatre, facilities iria mwananchi agwita, iria akomba gutethwa nacio, x-ray machines ciomba kurita ngugi, yani gwe equipwo ja level 4, yumba gukinya uria Kanyakine ekari nontu nio level 4, uria Timau Hospital ekari, Kanjambene Hospital, yumba gukara u. I am telling you, antu betu bethwa bagitetheka nkuruki. Otherwise, ipindi biu bingi biorungama tu uganga nda. No, far from that, iita rionthe twona kwina case kotini, no mwanka Okolea acoke. Na riria gutina anything to do with pressure nambi nambi, Okolea etethera rio. Nindi Okolea niracokere, na Mwenda Ithili, uria ni minority leader, ni bararirie bakiuga mubango ya Okolea niyo kweneza umaskini ndene ya Meru. Na kirio micemanio yonthe ya Okolea, Gavana Kawira Mwangaza arita akarungamia opponent ba MCA baria bari mbunge na baria bamukulukirie budget. How will you term ucokera kwa Okolea, especially kaitene kaa kwina muthutira yo ya mbura tariki 14? I'm sorry, nontu Okolea, kinya ningwa from where I sit, ndiona iri program ya gutuma Amiru benderea gu sink into poverty. You know, kiria turanagia i sustainability ya program na end result yayo imbi. You know, twenda after 10 years from today, when Okolea is being done, twenda kwija gutega ri impact ya program iu kiri muturire jwa Amiru ni iriku? Miaka 10 ijite. Mandibuti jaria janenkaniri kiri Okolea, miringiti, mattress, ni into bibiega mono. Let us not, ntikwenda ukithukia bururu. Nontu kinya ningwa thaa ringi ngwita ntaka kwa ng'ombe rukiriri, ingwikirite gikobe. So, i gintu gikiega. But kibuyu uu, mutongeria wina 14 billion ya kurita ngugi, eja akeja na ikobe. 14 billion, Amiru borirue ereo. Impact ya gikobe kiu kiri miaka 10 ikeja ri, ni iriku? I want to agree totally na Mwenda Ithiri, na bau bangi baritie before, that Okolea program, uria CS Kindiki riria ari CS, arungikite Okolea program, that was the right thing to do. You know, batu Amiru rimwe itukamatwa na mbuge, anga ikawa tukamatwa nako, tikwerewa bwega. Niuntu, how do you really tell us, ogo ntukathithika karia mama ekaire Okolea riria ena gintu gia kwenda gwita gu counter. Nandi mucemanio jwa jakarikire kwa deputy president, onekana jeka ati na umaarufu, athithie Okolea kenda onia deputy president ena umaarufu, gwita Okoleene kenda anenkera antu mandibuti mbimbi, acoke aringe mbicha, kiraundi mbimbi, mbi ngono. Mbere ya gutuka, WhatsApp video ni itumi wonania umaarufu bwawe. How about 10 years to come? Ntuura iu ikethirwa improvite bung'ana kuumania na program iu. Mbuge atiri, ntikumenya nu ukeera Kawira ete akathome. But I really love some of our leaders bagutwonia good examples. For example, from our office, Senator Kathuri Murungi nakurani program ya scholarship ya aritwa. 10 years to come, aritwa baba bamwe babo bakethwa be in very prestigious universities, batingiumba gukinya no baringirekerua baurira nturene bagite muntu ukubaikia cukuru. 15 to 20 years to come, bamwe bao bakethwa be ndagitari bagitirita mwaje cibitari, bangi bao bakethwa bari aritani bagitana muritwa cukuru kana university, bangi bao bakethwa be media presenters like you, bangi bao bakethwa be liaison officers in different offices like myself. Impact ya program iu kiri society ina iria twita sustainability. Kinya future generations cikarithi kuumania na program iu. Gikobo, on the other hand, kianenkerwa Edward, kiathiraniria na Edward. Kianenkerwa Edward, season imwe ijiri, season ya ithatu gaketha agitagia gikobe kingi. Rabure kithiri bukuibo babu buinyilikite nontu bwa makobe, teni bure nduve bwikiria antu. Antu betu batigwitaji inya nduve. Edward ntikurega, no aeja na into biria na tutigwe murimo. But the problem is simple. Ukieja na gikobe, njirene iu witirite kenda weja na gikobe, ni nthuku na igwe wina mbeca cia kumithithia na utimithithia. Ugiikia muringiti, ntura iu wikiritie muringiti, iti na ruuji, na igwe wina mbeca cia kubekira ruuji, iti kunywa ruuji, iti kumba kurima na ruuji. Ukibaikiria sijui mattress, ntura iu witite kubaikiria mattress iti na kirasi kia ECDE. Igwe wina mbeca iria cibatere gwaka kirasi kia ECDE, na uti ubakira kio. Ugita ukina kaende, kaende, kabati, kabati, na kubacangiria na what have you. Ntura iu witite, iti na cibitari, ina dispensary, ina nasi umwe aki, iti na ndawa, na igwe wina mbeca cia kwandika ndagitari ku, igwe wina mbeca cia kwongera nurse ku bomba gutethania, igwe wina mbeca cia gwikira ndawa ku, igwe wina mbeca cia kuimprove facility iu, na uti kuthithia u. Riri, miaka iji 5, na mbire Mumiru atiri, people are saying anga sijui bairi bathatu bangi nkwona naara mitandaone, naara beta Nairobi kotini bakauga anga gati kwewa kanya arita ngugi. Kanya anenkerwe ntuku iria aringirwe kura. Gwikira kura ndebene, that is giving somebody time to work. Go and work. Riria ekirirwe kura ndebene, erirwe nthi ukarite ngugi. Riria MCAs bamukurukiria budget, bamwira nthi ukarite ngugi. Riria MCAs bamukurukirie CECs, bamwira tukunenkera antu ba gutetheria, fanyeni kazi. Ikanya gaiku kangi ukwenda kuewa. Otherwise, uju akaewa kanya ati kuurua biuria ta biu, guti bia akathithia bururu. So let me ask you this. Okolea ina governor. Governor na ku advertise ngugi ciawe ira enacio. It is only in maybe Meru iria ndona kwina advertisement yontu ikubwithua. How fair is it a public officer, a CEO, ku advertise ngugi ciawe cia Meru beta either nara akwenda kana nara ena biashara ciawe, and then maabisa ba kweana ndawa ibagomete, UHC ibagomete, and then Meru tuko sawa. You know, it's actually a paradox. Ntikumenya which is the better word ya gutumira. Ati narua ndagitari baria bari ku, bau ba UHC, bari nja for almost 22 days now. Yeah, true. Pharmacist, ndagitari bakweja na ndawa, tumire rio kenda Mumiru wonthe erewa, lab technicians, bari nja again for again almost a similar period of time. Na uria nwe na akiri, e okoriene, Facebook gagutwira uria arakire nyomba inthongi na mbeca cietu, ena nyomba aruria, icia ku advertise kenda bwita gukombora, ntikumenya ethira i Ronjin kana imbicho, ntirerwa bwega inya. Na ku advertise bwita gukombora, anga space, anga sijui what, ngono cia kamankura. Antu a time iu, na ti makosa ku invest. Ti makosa ku invest. Hapo si makosa. But you cannot be, of course, you know, when you become a public servant, priority yaku number one i public service. Mantu jaja jaku, private issues ciaku, cibatere kwija cii the last thing. Actually, inya citibatere ku appear anywhere during that time iria ugu serve as the public servant. Ubatere kwithirwa wina antu bangi bakindira na your private businesses. Ijo ntu naru, anku imagine president wetu naru ambiritie kuthiuruka agitu advertise hoteli iria ciawe nontu itwiji ari hoteli. Akathiuruka akiuga, "Akenya bwenda gutumira hoteli inthongi ri, thieni hoteli fulani." Tutiji ena hoteli. Bwenda kuria nyama e nguku, tutiji president narithagia nguku. Bukarija nguku cia kuma farm ne president. Really, what would happen of a country? Well, na investment ciawe. Na by the way, naratumire nda confirm poster ingi ndona cie circulate cia uria investite mirandi iminene ikurukitie muchara jwawe. It could be true. Nontu bimwe bia biu akwa advertise kiri Facebook wewe, ibiria biekiri kiri poster iria ndona cie circulate. Poster iria ndacionere, ndamba kuona jeka i propaganda. But after ndikwona post yewe Facebook, I can now see kwina some correlation. So these people that were doing those posters, ibaiji uria bakuuga that investment iria muntu uju athithitie cie beyond muchara juria akuriwa. So could it be that some of this 14 billion ikwija county ya Meru ni go find its way back kiri the sheriff? Could it be? Unless EACC bete batwire ka DCI nontu ibo bena njira cia kuinvestigate bagatwira. Lakini ja Meru twatega biu bigupostwa. Muchara jwa ngavana utu ti ngavana ake, muchara jwa every public servant itwiji jung'ana. Waringithania muchara juu plus biria bigwikirwa aruria, asiendanishi. So ruuji ruru antu be mbwau icieta cikinjawa citikwipwe. Could it be that equipments iu cia mbwau cii nyomba iu? Cii maiga kana cii simiti? Ka kuumba kwithirwa mbecha iji, aiti ba ngugi ba cibitari bagwitia, baba kwenda inya kwandikwa permanent nontu kwina challenges here and there. Kuumba kwithirwa mbecha iria ibatere gwikirwa no cibandika permanent icigwita ngugi. If anything, naru Ameru barirwa batiandikwa mbecha iria ciekirwe kiri budget iji, program based budget ne createte positions cia kwandika ndagitari, cia kwandika aritani ba ECDE, cia kwandika experts ba ruuji kiri department ya ruuji, cia kwandika experts ba agriculture kiri department ya agriculture, na gwatwika batiandikwa. We are now 3 months to mwaka juingwa, na mbecha iria ciekirwe budgetine, na citiraitwa budgetine through supplementary budget mbuga ciewa ngugi ingi. Ka kuumba kwithirwa mbecha iu ciatengerwe, Ameru barege kwandikwa, nontu ndonere munene uu akiuga, ngavana wengwa, ndonere akiuga Ameru, youth ba Ameru, ibaandiki nkuruki ya 80% ebo. Nandi ntiji ibaiku bau athimite nabo, nontu ni ndathiuruka na aria nkuthiurukira, 80% ni irete aandiki, iti 80, more than 90% ni irete aandiki. Na ndauga kwandikwa ndiariri inya guciandika. Baria batina wirigiro buru inkuruki ya 90% ya youth ba Meru. Ucoke urege kubaandika. Ka kuumba kwithirwa mbecha iu ibatere kubaandika, imwe ciacio cigitaa kiri into biu tukwona agipost. I'm just asking. I'm not sure. So, baba bukiarira cia mantu ya, inkwenda untaurire untu bu, Kawira Mwangaza aribwira atiri, kiri mutandao yawe, yabwira, "Your case is supernaturally settled. Amen." Ndenda ungwati kuinterpret kinya wambira, is it the case maybe which is active in court, ana i case ingi? Because nkweri inya ni kuelewa, ntirelewa. Menya kinya ningwa ndatega body language we na biria agupost mitandaone, biriuga ijeka iji results cia case iria iri kotini. Wamutega uria akubehave. Inya uthikira biria aririe na aria ari okorea. Na inya uria muntu ungi ukaraa akui na wajuju, kuri muntu ungi ukaraa akui na wajuju, uria ukuuma na aria south na aria iguru, tikwenda mugweta riitwa, it is not on, uria wathuri ari advisor finally, county assembly erega, indaigirua aria auga nwe umukaritie kotini. Na aera antu, I can assure you, guti nwe athithitie atia. Could it be baiji results cia case iji? Na indironere post ingi, ndironere kinya mawakili bawe bakiariria kotini, iria ikiri post ikiri i majority, deputy, well, ndikura. Post iu, indiramionere. Teka ria ura aka nda avoid. Post iu indiramionere. Na ndamithoma bwega. Na ndamithoma bwega. Na nteto iria ciugi au, ndatega behavior yao ciina uma. Ndatega behavior ya baba. Tabia, you know, wira wao ukaigua kiambiria kugamba ja kiura. Na kinya guchunga gichunga ja kiura. Umenye uti mbati, ikiura. Behavior cia antu baba. Tega case ya 14th, iria mbere ikigitwa. How she behaved. Biria apostaga. Tega case ya 18, how she behaved. Na biria ekaira mitandaone, na buria baaragia. Kinya bubu, no kwithirwa kuri bwiji batu tutiji. We leave it at that. We leave it at that, but mbuge atiri, nontu this country is ours. Na mono kwanza we the young people. This country belongs to us more than it belongs to anyone else. This country is ours. We have to think about our country. Na mono mono mbuge atiri, indironere Judge Mwamuye akaraja ka kuthura mono mbere man, ntikwenda comment gi case iri kotini, ntikwenda ku, I do not want to go to that route. Inkwona kinya jaja kwenderea gi Supreme Court, judges, here and there bena tu issues, here and there. Uu ndenda kuuga atiri, guti judge nkuuga aritu. In fact, JSC, yo petition, babethira bakiuma, the Supreme judges bethira baki, the Supreme Court judges bethira bakiuma, batiba obtainire orders indi ugatega story iria cia Supreme Court, kwina some malice in it. Kinya ningwe ngwitikiria judges ba Supreme Court batibatere gwitwa itine. There is some malice. Nontu Supreme Court, kethira gwi court ingi ndene ya Kenya twonete igi stand ground na kuthingata sheria ya Kenya. Aki, i Supreme Court of Kenya. Iji ingi ciina aja nthiguru ri, itwonere inya constitutional case ikirwa nite Kinjuri Ncheke. Kinya nkiaga bungi inya ethira nti wakiri. Buu inkumenya buru, a constitutional case is provided for by the constitution. Yambirie aja, itire aja, ithirire aja, but ikerwa nite Kinjuri Ncheke. Na tutiji Njuri Ncheke iranki iriku iri gi koti. Of course, those are questions that we need to ask one another as a country. So, riria uni ngwitikiria ki bara bakuga judiciary needs biuria, ni gwitaji, twamita atia? Surgery. Radical surgery. Radical surgery. Uni ngwitikaniria na bau bonthe bakuga uu. But in this radical surgery, ikethirwa i radical surgery ya kuthinja baria be upright barungi na katiba, barungi na sheria ya Kenya, kenda tutiga the wrong ones. Nontu ku something is wrong somewhere. Something is extremely wrong somewhere. Ndiona narua Julius Pesa iraere a very famous phrase. Nontu people are losing trust with the court systems in, people are losing trust. Who is the chairperson wa JSC? The Chief Justice. So? Nandi, our daughter, ntikwenda ku, Gachagua araugire nakwenda kwingwa. Na auga, kinya utuku akiaria araugire, neri kwina plot ya umwinga, lakini ona ya muchetho. Nendi naretikirie ni uma. Is it Gachagua maybe kinya we, kawikira siasa untune bu, u seek sympathy kiri Amiru? Ari gwa kwina kauma, kuri bo batikwendera Martha Koome mantu jamega. And to some extent, uni buria kini mpumba kuuga, if this clip can get to Martha Koome, our good mother. Uni ndi cukuru, twakurire tukieja wa good examples cia ba Martha Koome when she was in civil activism, na kinya gutuika judge. Twaturire kweja wa example cia ba Martha Koome as the very upright people. Ni kiria mpumba umwira, our mom, Amiru ibakwendete na ibagutegete mono. Amiru ibatwire bakwete heshima riri nene mono. Please do not go for anything less than the rule of law. Stand your ground for the rule of law. Gwatuika ukengwa urungamirite sheria, ingwa, but urungamirite sheria. Kiu ikio wokiririe Bibilia waswea. Ukamaka inya wengwa, inya ukengwa nu. Ankwenda kuthomera u Deputy President araugire mantu ya judges. Araugire, "Removal of a judge from office is purely constitutional matter and not a political or ethnic issue. Accusers and defenders of judges must use constitutional and legal arguments to state their position rather than trivializing such a weighty and legal matter by bringing in an ethnicity into the equation." Who defend the judges who may be innocent but do not have ethnic godfathers? Well, ena point. Yeah. Ena point. Nontu it is true, njanji atikwitaji ethnic godfather kenda ethirwa ari njanji. Iki itumi ni nkuuga atiri, kiria kina itumi the rule of law. Sheria ya Kenya, the constitution of Kenya. The moment urungamire na katiba ya Kenya, kinya katiba yo yongo igakundefend. So, ebura, you don't have to defend the Chief Justice. If she is right, ari right kwithira ari itine kiawe. So, regeni kwonania aria nontu Ari tukaraga kwaria bamwenga rukiri. Really? We have seen things in this country. You know, we are actually surprised. Lakini gantige gwita that level, like, a time is coming for that. Kuri igita rikeja twambirie kwira jamwe jau tu, jamwe jau, mea kwi jamwe jau jatiumba kuugwa. But a time is coming when we have to tell one another, end on. Nontu kuri mantu jamaingi tukwona jatigwitania. Kuri mantu jamaingi tukwona jamaingi. By the way, ka twaririe ngwataniro ya Meru. You see, the most senior person in Meru County ni Senator Kathuri Murungi. Netanite hali January ki consultative meeting na atongeria ba Meru. After au, atirie mucemanio jura, au ayuika at a later date, yuta materialize mwanka thaa ii. But now, ituronire Kiraitu Murungi, Munya, Mithika Linturi, bakiama bakiuga nindi ibakwenda kubangira Meru, na bauga Meru has lost a lot, na ni ita rio nindi wika interest cio kando, be yao, kenda bethira bakibangira Meru na kwona uria Meru yeeta na mbere. Na bauga it is not even about yamba riria rikoti nontu batina control ario. But 16th of March, bakethira bena mucemanio jumunene jwa atongeria bonthe. Tell me, Kaime, ngwataniro ii yiyite au? Ni ngwataniro ya kulast kana ni ngwataniro maybe ya just a short period? Politically speaking, it last. But for the interest of the Meru people, ngwataniro ya Meru ina itumi. Tweta mea, twauga kulast, definitely political interest, different political, which is normal. By the way, kwithirwa antu bena divergent opinions na divergent political interest, ti makosa. Katiba yetu, twi nthiguru ya democracy. We are governed like a democratic country. Therefore, antu ibabatere kwithirwa bena divergent opinions, ibabatere kwithirwa baina opposing, kana iria twita competing political interest, which is normal. So politically speaking, ngwataniro iu iti last. But for the interest ya Mumiru, the interest, Meru has lost now close to 3 years. So there is need ya uma atongeria kwija amwe. Borani ni ata Meru itita igita ringi beyond aya. Na ndauga uu ntikwariria case iria iri kotini. We have lost so much, not just the case in court. So much. Nontu ri, thirikari ya Kenya Kwanza itonyere thirikarine, itwikirite wirane. So, ikethira atongeria bakeja amwe, mawirane jaria ja Kenya Kwanza jaingwe. That is benefit for the Meru people. 2027 yeja ikinya igaciariria. Na mbuge ibwega nontu bwa atongeria kwija amwe, mbire Senate ibwega nontu he came up with that initiative na gwita na atongeria for the first time. But he failed. How did he fail? Netanire mucemanio, we nauite aya yutana at a later date, au akabwithinya kamiti ya kubangania. But that later date atira announce ri. And these things are still happening. You know, Bibilia Genesis ikwandikwa, itarigiririe Luka aandike we at a later date. Genesis ikwandikwa itarigiririe Daudi aina rwimbo rwa Saburi at a later date. But Genesis iringirega kwandikwa, tutingithwa twina kiambiriria kia Bibilia. The beginning was important, na kiria Senator Kathuri Murungi a providire i the beginning of a conversation ya unity ya atongeria ba Meru. That was important. Right. How that one is actualized, well and good. Lakini Mumiru na benefit, igita ria Mumiru ritige kwinyanga. First gentleman, Murega Baichu, is on record akimbrand senator ya senator of Facebook. Akiuga uti ngwarita. Ari mumbrandira nawe? Facebook. Oh. Na ndi mwene Facebook no? First gentleman of Facebook. Na Senator Facebook kana? Nandi ntikumenya, you know, ketha kari platform nengi mwanya, maybe iringi make sense. But how do you brand somebody? How do I brand you, Edward o Weru TV? Na uni ndi kumbrandira Weru TV. Tubairi twi Weru TV. Unless you tell me you are also agreeing, nagwe uri first gentleman wai on the same Facebook. But truth be told, narua, I love it that way. People are in social circles. Whoever ignores social media today is lost. The young people in social media, na ndauga young people, ntikwariria antu be extremely young. Bau be extremely young be social media, na kinya bara be a little young, but they are elderly. Kinya bo i social media. But what gentleman means is, ni ati senator ati voice kiri Senate. Ati voice atia? That was his point. Are you forgetting that Senator Kathuri Murungi is the deputy speaker wa mbunge ya Senate ya Kenya? Is the second in command kiri Senate? Who is now Murega Baichu kwira Kathuri Murungi? Who is he now? First gentleman. Ntomurume wiki, ntomurume uguri. Man. Kuria Bibilia yuga atiri, not Bibilia, but Kimiru kiuga atiri, ntomurume ugwitithia ngari ethe, ati batere gwitika mucemanio jwa atane bena baisikiri ciao. Now who is that? My friend. Murume, well, tutigane na rugono. So, nara, tutireka na rwari riu. My point is, is Senator Kathuri Murungi vocal in the Senate? Yes. How? How is he not vocal? Na nandifendete Meru uria batere. Senator Kathuri Murungi atwikire senator o Meru, riria Meru e receive 12 billion, i total budget ya Meru. Narua Meru is receiving about 14 billion. Is that not defending Meru? Ngugi ya senator ikurobi resources to the ground. Senator Kathuri Murungi atwikire senator wa Meru, riria tutaiji kinya oversight mbi, antu bakiraga kurita ngugi yao, batikerwa bakurwa. He has been on the forefront gukaria interest cia county. He has been on the forefront gwita governor na executive wewe gucokia biuria na aria mantu jatitite bwega. Whether people like it or not, iu nio ngugi iria anenkerwe na nio ngugi ya senator. In fact, twari almost kuthugania senator ati ngugi bururu. Twari almost kuthugania senate, inyomba ya atane gwita gukara nthiguru baringa story, baria muchara baana. At least Senator Kathuri Murungi narugurite Amiru metho, ba realize senate iri ngugi. Ba realize oversight is a law. I function yumba kuritithua ngugi antu bendete, na muntu ati gukia akethira riitwa riakwa rikabua kari kathuka. Whether ribue karithuke, mbite ngugi iria irekwa, igita riakwa rithire riu mpei nafasi iu. That is important. Right. I voice iriku ingi tukwenda? By the way, people take soft voice as a weakness. Humbleness is not a weakness, my friend. Humbleness is a choice. Amiru baka mistake kwithwa muntu ari humble. Ija bangi ndirona social media bagita deputy president anga soprano man anga sijui what. My friend, humbleness is not a weakness. It's a choice. It's a virtue. Inya Bibilia yuga bwega atiri, "Those that will humble themselves, they will be exalted." You do not have to exalt yourself for you to have a voice. Wanenkerwe ngugi ya kureta resources ground-ine, you are able to bring that, that is a voice enough. Wanenkerwe ngugi ya gukaria interest ya county, you have defended that to the letter, gwita guchwa partners, na ara kuja kuthomithia athana ba Meru, jontu through Kamashinani Foundation scholarships, mbecha inyingi cigutumirika kwinda kwira the other day, a lot of money that is being spent in that program, that is voice enough. Wanenkerwe position ya Meru ya Senate, giti na resources cia thirikari, ugeta kurobi resources, ukareta itanda ja biria bia orthopedic beds kiri county yenu, kenda Amiru benu batetheka. That is voice enough. A voice doesn't have to be gwita ukirumana kana gwita ukiaragia ruko. Na whoever wants that, natigirwe kanya kau ka ruko na rwaria ruu. Senator is doing what the Meru people gave him an opportunity to do. That is what is important. Our time is up, but kiri parting shot yeku, Bwana Kaime, I would like to know. Imbio obisi ya Senate na bio is the bank ya Mumiru, na kinya opinion yeku kiri whatever is going on in Meru County na kinya Kenya? Sorry, imbi bio Ndauria atiri, you see, no mwanka kwithire kwina plan. Obisi ya Senate itimea kwithira ni oversight, no mwanka ithire kwina plan inatio. So I would like to know, moving forward, the remaining part of the year, imbi obisi ya Senate ina bio bia Meru, na uwe wengwa in person, opinion yeku kiri siasa iria igwita na mbere kaunti-ini ya Meru thaa ii na kinya Kenya tukirikia? Mbuge mbere ma programs inyingi mono iria ciri ahead of us kuma kiri ofisi ya senator. Right now as we speak, twina program iu ya scholarship ya Kamashinani Foundation ikurun. In fact, this Saturday, 1st of March, tukethirwa twina mentorship program ya ana bara bonthe be rungu rwa Kamashinani Foundation, baetiri mentors from far and wide, beja kuba mentor that day. Of course, kwa some kind of a clinic day, bamwe bao bejete nya aritani bao, so that we are able to know how is the progress of ana bau kiri cukuru iria bakuthoma, including bara bakuthoma national schools ciri outside Meru, bara bakuthoma inya Nairobi, be rungu rwa Kamashinani Foundation. Where that exercise will take place on Saturday, na mbuge we are looking forward to having many more and more kids rungu rwa that foundation, but mbuge foundation iria ti mbeca cia thirikari, icha senator we wengwa kiumbe. We are still running Kamashinani Foundation tournament iria ikatite across Itathira murume kuma rira? Itithirarua nontu tutina rwiro. Bangi bakijukagia timu 10, jontu Central Imenti twina team 59 iria ciguchetha thaa ii Central Imenti, nio twenderete nio twi quarter finals cia Central Imenti tournament. Na twauma twitite Igembe Central, na kinya ku we take our time, mubira juchethwe bwega, mubira clean. Abo take time kai siasa bukuringana tournament ii? My friend, kethira i siasa ri, twithagwa tukija, twithagwa twimi advertise nkuruki. Twithagwa tukimi advertise nkuruki Betika. But nontu ti siasene turi. At least the good thing with this program, ni irarugurire antu babaingi metho. I can tell you, kinya ethira ntikwenda gutinda kugweta maritwa nontu ta kwiri beja bakambuga Weru TV, nguge kuba advertisera mibira iu yao. Kwina mibira imingi, tournament ijingi ciijite Meru County after this program. Inyingi ciringatene au. Inyingi mono iria ciringatene au, ntikwenda kucigweta. Betika has been here, it is coming again. I think it is beginning on 15th and 16th. It has been here running. Kuri ingi nkwigua ciijite. They have realized Meru mubira iju gu pick up. Mbire senator ibwega nontu he has opened eyes na room for so many people. When that happens, ukandika ni nontu una ugo turachore, ukambira indaugaga mantu ja kuthithika. Okay. Again, senator akendelea kurita ngugi ewe ya senator wa Meru, ku defend interest ya county yetu, ku lobby more resources to the ground. Na ibwega nontu nagwita beyond resources cia thirikari, ageta guchwa partners ome, na bakeja gututethia Meru. I am 101% sure we have programs that are running kuri imwe, mbere cieja tutitindaa kuuga. Iji nkugwetania iria already cienderete, kuri cio ciri njirene. Ara twatigirite program ya ndawa, there is something that is coming, warikana senator aretete cetirizine molecules, cietire across Meru, na ciete inya beyond Meru. Kuri ingi mbiji ciijite very soon and very soon. I will be telling you how soon is soon. Itanda biria biejire orthopedic beds, I know there are some more that are along the way, ciijite Meru. That is ku lobby resources enough kenda antu baku batetheka. Whoever thinks Senator Kathuri Murungi ari o gutinda abacokaniritie mitandaone, Facebook na au ntu uu akwariria, let them take that time. But otherwise, mweri bwa Kenya nuntu bokara social media. That is where young people are. Whoever ignores social media today, that person is doomed. Na nkwire Edward, kuria ndirari igoro mutano umwe tukwaria mantu ja kwaria uma kotini, ambira, "Narua Kenya uti na angi utigerie kuuga uma tiga social media." Na au angi kunthe ti koti, ti kanisene, ti inya TV-ine jeji, ti inya na aria gutigere gwa kwarua uma, TV ciaragia uma, nontu cio cii social media. Bwana Yesu asifiwe sana. Nontu cii mbio social media. Kotini na aria uma bubatere kwarua, nothing but the truth. Ino urongo buria bunene bwaragua narua. Kanisene na aria antu babatere kurungamira uma bwa Murungu na kionokio. Halo? Twatumiria boni kuna ora. Aya, social media, social media is very important today. Mbere senator ibwaga no kauma social media. Nandi nju inya TikTok. Bagwite senator TikTok ukamaka, ibagwitire gakobi atwekira. Nthie kinya na angi, do not mind, just do your work. Na focus ibwaga nontu bwa kwithirwa nu focusite. Ibwaga nontu bwa kwithirwa tu side shows na tumantu tu twa menga tutiku.